Ye. Mo pey moun, mo pey moun. E sakle titi a pou mwa, pou yo kite se mwa ki vinn sakle. Ok. Ay. Se. Degode! Degode! Sezi. Degode! Ki ki soumoun koumsa ki apel Degode koumsa? Li pa Moun ou an afer. Hey! Bonzour. Bonzour, bonzour, bonswar, kouma ou ye? Bonswar. Se kote ou travay la? Mwa mem. Wi. Ou mem tou? Ebien, nou vinn pou mwa. Nou vinn enn deryer lot. Wi. Se, tu es ki dan problem la, se ou mem selman mo kone ki koumsi kapav ed nou. Mo pa ti kapav rive al kot ou la parski fason mo te santi mo tro swe, mo pas lakay mwa, mo kouri al sanze. Ay, ou mem selman kapav ed nou, ti se. Parski bos ya kenbe tu es dan kolet la. Se ou mem selman ki al fè enn ti parl ar bos ya pou si li kapav lage tu es pou mwa, silvouple. Kisa ouver bous ou dir la? Parski mo kone ou gagn amitie avel. A kies mo gagn amitie a? An? Se sa fer marse fer moun pou mwa dan bouk la, dir koumsa mo ansam avek bos Yap. Kounya ou vinn serse m pou m al lage tu es dan me bos Yap. Kisa ou konn bos Yap ye? Non, mo kone ou gagn amitie avel, mo pa dir li nanye non, ti se, mo pa dir li nanye non. Se sa ki fer ou, bon, ou mem ki te vinn lakay la, ki t ap dir m avek mama, m avek papa ma pitit, ou bliye? E ou mem ki te vinn lakay la, t ap dir m avek papa, m avek pitit la, wi. Kounya bos Yap gagn fanm li dan bouk la, n ap marse site nom koumsa, epi kounya pou pa wont pou vinn zwenn mwa. Gade, mo al kras ater la. Ti kras sech ou pa gete pou tolofon dan bor la pou pa lage li la. Se li ler, pa tolofon, se li ler. Ah, se li ler. Mo al kouse, pa kot kabann mwa devan pot papa la, mo al kouse, wi. Bon, mwa, se pou met fem pou. Ou gagn papa, li pa kone, papa. Ou fime boz, djol ou tou dwet. Non, ou kone. Bon, wi, de tou. E koumsa fami, an. El fime. Koumsa fami, an. Ou fime, fek tou fime? Non, pa m pa fime non, bos Yap. Oh, epi djol ou dwet koumsa, tankou djol bous taba. Bon, m leve m pa fime. E am pi bon bwason. Ebien, sak moun gen sa yo, man Yap. Sak moun gen sa yo. Epi ki tou de kraze we la. Epi pa vinn zwenn tolofon dan la pou, se li ler la pou pale ar Jess la. Pou li dir ki si se ou mem ki te voye l parti, oubien si se ou fer ekspedision dan bouda li. Ou so, wi? Bos Yap, nou met poze, ma fer nou pale ar Jess. bout. Sezi. Ki sa? Ki sa? Eh! Kabo! Pa aprose. E pa Margaret? Pa bon. E pa Margaret? Margaret, ou finn prezan mwa vre? Se sa mo ti dir Margaret. Ebien Margaret, tou le kraze, mo fout mande Bondie, mouri zordi la, mo fout tou tio la. Mo tou kadav ou la. Eh, kabo wi? Ou ap tou kadav? Ebien. Eh, kabo wi? Ou pa konn sak sou mwa? Ou ap tue Meis tou? Hein? Ou ap tue Meis? Ou ap tue James? Ah. Se koumsa bagay yo ye la? Kabo wi? Pa aprose pou. Margaret! Margaret! E bon, on lis moun koumsa, si mo ap tue Meis, si mo ap tue James. Epi Margaret, tou le kraze, zordi mo pase, mo fout kadav. Se pou la dernie fwa ou ap viv isi. E me pa gen problem non. Ou tue m kounya, zourne a pa pase, li a bor bwa kale. Wi, Madayap, we ki tou de kraze, we. We, e ou mem ki fer, ou mem ki fer m pa. Ebe, Ti Dober, Ti Dober la, se pou nou bay, Ti Dober la, Ti Dober. Se pou Ti Dober vinn ba nou rezilta sa. Sa l di, se li. Nou tou kenbe la, nou pa tou fer l pale, kounya la mem li la vinn ba nou rezilta. La, apre sa, kounya li pral zwe fim li, apre sa pou l pote l ba nou, pou nou kapav ladan. La, kote kle? Kote kle, what, you want to know? Oh, oh. Mama, papa. Hein? Hey! Jis! Bon. Aktielman kounya, m kwe ke gon seri de bagay ki te kase dan zonn nan, yo pou al pran lari. Yo pou al devwale. La kounya, Margaret, li mem, li pou al tounen dan zonn nan. Se pou l tounen dan zonn nan pou mwa, ki per, ki mer, ki pou al anpese l viv dan zonn nan. Sa kase yo pou yo devwale. E Ti Neg Yap la ankor. Fok li vini, fok li bay ki rezon ki fer l kite lakay mame. Ki rezon ki fer l kite lakay mon per. Ket. Gon bagay m pa ka konprann. Eski se dan tet mwa sa ye? Koumsi ler m t ap antre, m tande papa m ap pale, l ap site non James. Ou kwe? Bon, kom pa sir, m pa oblize rete sou li. Me si se ta sa, poukisa papa m persiste konsa? Papa m fer tankou se enn moun ki telman renmen James dan moman, m pa konprann papa m. Enn lot bagay ankor, pou jan papa m avek Meis te alez, ki sa ki gagn ant moun sa yo? Wey, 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 wey! La, mwa pot la ferme. Kote nou te la? Wey, wey, wey. Non, pa gen. Ou pa pale tande? Ou pa pale tande? Koman pa pale tande? Ale, mwa, sa ki deryer la. Sa ki deryer la. Ki bor te, Jess? Jess, ki bor te fout ye? Ba yo anpil, wi. Wey, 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 Jess, vini, vini. Eh? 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 Kote te la, Jess? M pa ka, kot, nou pa kwaze a Degode, Degode pa dan zonn nan, m pa vle kwaze avel non. Poukisa? Eh. Sa l fer ou? Abe, li pa le bay serye, li ap ouse, ouse, ou pran tabak, pran tabak. Jess, sa gen pou mwa. Sa k pase? Kote ou te? Mama. Wey, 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 wey. Jess, Jess, ki to de kraze, ou pran nouvel la. Ke ou gen pou vini, Jess, pa konet si deryer kay la ou te. Jess, tou sase, ap sase ou te deryer kay la. Non, sa pale la. Eh, bravo, Madayap. Sa pale la. E se mak m te kot Margaret. Se, ebe, ko, sa ki fer la? Poukisa? Jess, di m kisa m fer ou, ou leve ou kite kay la, ou leve mem eskize, si ou pa di m. Ou pa di m. M preske fou dan bouk la. Jess. Telman. Ale, ale, ale chita anba bwa. Madam, anba bwa. Nou va chita anba bwa pito. Jess, ale. Ou eme kou ouver pot la, non? La, gen bagay fom konet. Gen bagay fom konet avan. Ale, chita anba bwa. Paske moun nan zonn nan pa kone, m pa gagn kont a ni de, ni trwa moun, se avèw m ann afer. Zourne a pa pase, ou tchwe Margaret, w ap pran bwa kale pou la. Di pou yo. Pa m pral fout ou kout bwa bor letanp. Di pou yo. Di tout pou yo. Pito ou fer bak. Paske Margaret vinn tou danble. Ay, mama, wi. Margaret vinn tou dedouble. Margaret, ou te kone, e pa li mem ki la. Ah, Margaret! Lot Margaret. Ki la moun te fout twa tou dernieman la, non, kwase, se te ou. Li pa lot. E we, m vini an dey pou ou. Margaret, tonner kraze m ap manz ou. M vini an dey pou ou. Bon, Margaret, mwen mem, mwen mem, Margaret. Vini an, oh, oh. Si ou deplase la, m va fout ou kout bwa bor letanp, yo va ale m bet la. M va fout ou tande w ap pale, y ap bwa kale nan tou boudem la. M konn fout fer bwa kale, mwen. Ebe, banm, m fer bwa kale nan boudem, mwen. Ou pa fer bwa kale, manye m degode. Manye Margaret. M pa ka manye ou? Manye Margaret. Manye. Non, pa kase l ankor, vinn koumsa. Pa kase l ankor. E pou we? M pa ka manye ou? E pou we? M pa ka manye ou? Manye m non. Banm bor do pito. Me, touse m. Pou m fer ou pa pase zourne a. Touse m! Touse m, degode, touse m! Touse m! Pou m fer ou respekte moun, gade we. Nou konple, nou konple pou ou. Paske m ta kwe on zonn, on zonn koumsa, me zonn sa te telman dous. Zonn nan te telman dous. Depi ou tande lavil gagn problem, tout moun kote pou yo vinn kache, se la. Kote pou yo vinn fer detant yo, se la. Ebe, kounya la, on paket sitirez, drivaez, y ap kache on seri de bagay, yo pe on seri de vie moun ki nan zonn nan pou yo chase yo. Yo vinn pe yo, me kounya, zonn nan vinn gate, zonn nan vinn pouri. Wi. Bagay sa li mem fok li sispann. Wi, fok li sispann. Se pou Margaret vinn. Bon, si toutfwa Margaret ta vinn nan zonn nan, li pa vle desann lakay li, je dois gagner ta maison. Je dois gagner ta maison pou l vinn abite, pou m wè ki moun ki ka vinn anpese l. Paske bagay sa, fok l sispann. Oh. M pap janm pa site non Anita. Pou m ta sispann site non Anita, fo m ta konnen konfiolo sa, ki kote li ye, ki sa k fet. Pafwa yo di w lè on moun mouri, li mouri net, apre anterman tout bagay fini. Apre on ti tan ou vinn bliye l, me Anita, m pa ka bliye l. Paske pou mwen mem, Anita, Anita son vivan toujour. Anita vivan. Kote yo mete l la. M swete, manman, kote ou ye a, pase wè l. M pa konn kote ou ye, me lese yo wè l. Sa m pa wè yo wè l. Ki koz pou Meyis leve me sou papa m? E jan m konn papa m kabouyay, si w wè papa m ka kite sa konsa, seke l antò. M se pitit papa m, si tet papa m cho, tet mwen pa ka cho. E si papa m gon pwoblem avek on moun, etanke pitit li, fo m ka rezoud sa. Fok m al kot Meyis. Pou di m konsa, pou m al jwenn. Nou pa ka fer bagay la fer zot pale anpil sa, paske wè, si ou te nan prezans sa te fet, ou t ap wè koumsi fo te pale a Bos Yap. Mwen, e paske fason Bos Yap fer bagay la, mwen m pa ka ret kanpe pale avè l ankor. M oblije kouri. M oblije kouri, mwen, si m pa gentan sanze pou m al kot ou la, paske si yo kwaze avè m, yo gidwa rekonet mwen bien, m oblije tou sanze rad sou mwen. Hein, silvouple, ti ser. Gade, m pa konprann sa. Wè, si w pa vle tet mwen chavire la, kontrole jan w ap pale avè m. Kisa l gen avè Bos Yap pou Bos Yap kenbe l nan kolet la? Oh, m tande James ki t ap plede rele misie nan telefonn. Me jan bagay la ye a, tet di Trace, wi, tet di Trace. Paske de chak James rele l, m di, a, Trace, al kot moun yo non. Di moun yo, James ap plede rele w non. Li pa janm vle ale, li pa janm vle ale. Tet di li ki fer bagay sa rive la. Kounya, me e pa anye serye non, yo konn pale ansam. Ou serye avek sa? Nou chak la gon version. Kounya w ap di, m te tande nou t ap pale, wi. M te tande nou t ap pale, nou bliye? M te tande nou t ap pale, wi. Non, non, pa t gen anye serye, m t ap di non, ti ser. Ti ser, ale, ale pou mwen non, ti ser. Ey, demas kote fanm nan tande. Wè si w pa vle m di w koze la, pito w pa pale m de bagay sa. Ser, m panse si w ale, Bos Yap ap konprann ou, wi, ti ser. Sa l ap konprann nan? Ou menm ki gen gwo ponyet sa, ou gwo boudoum jenn gason sa, ou kouri ale vwa mwen menm. Kisa m ka fer a Bos Yap? Ou bezwen Bos Yap chavire m atè? Li pa frap ou, ti ser. Ou konn ou gagn amitie avek li, ti ser. Li ap kapav tande sa ou pe dir la, ti ser. Epi ou mem jan ou ye a, ou pa fer nanye. Bon, savedir, si enn bagay mal te rive James la, kounya se mwa ki tap dan ron pou kont mwa. Mwa ki tap dan ron pou kont mwa, mwa ki tap al dan prizon, kelkonk si te touye m tou, mwa ki tap mouri pou kont mwa, pou proze m tap mouri. Djobolo finn bann konsey, pandan bagay la, li kouri. Savedir mwa ki tap danze pou kont mwa. Bon, pa enn problem. Bon, sa pap zame rive mwa ankor. Depi ou pa leve avek moun nan timoun, ou pa konn tou sa li kapav fer, tou sa li pa kapav fer, ou ap touzour zwenn sa yo. E vinn regret infiniman, parski m te kite vie jalouzi tap menn m pou m te vinn pa bien avek James. Vinn realize se James ki bon zanmi mwa. De tout fason, mo fer tout fason pou m zwenn James, pou m parl ar misie, pou misie antre dan bouk la, pou li kapav rezwenn fami li. E de tout fason, bagay la pa kapav ret koumsa. E m tou pran exanp pou lavi. Bon, Djobolo, pa enn problem, pa enn problem, Djobolo. M kone whatever sa ou fer dan vi an, ou ap zwenn li an retour. Lavi se karma li ye. Ou ap zwenn li an retour. Mem jan misie bann move konsey la, mwa, kelkenn lot moun ap ba l move konsey tou. Pa enn problem, lavi kontinie, fo m zwenn li. Apa, ba sa vag. Ba sa vag. Ba sa vag kisa? Ba sa vag kisa? Ba sa vag. Ba sa vag kisa? Neg la e partner m li ye, mwa lon kote, koumsi li get tiket klere an min, ti galon klere an. Li ap explike m problem li, li wè partner James li pa wè bien lontan, mwa m chita m ap ba l konsey, epi nan bay konsey, bay konsey, m sou. Ou konnen fanm pa ka bwè. Tet fanm fo. Ou konnen fanm, tet fanm fo. Gabo, ou konn sa bien. Gabo. Hey, Gabo, atann, atann. Fanm pa feb vre. Gabo, atann. Ou pa Gabo. Soyez konpa. Soyez konpa. Ledi. Hein? Ledi. Amwe! Amwe! Gabo, pa di larzan. Gabo, Gabo, vinn donn mwa pie la, mwa. Vinn donn mwa pie la, mwa. Ou pa konnet nan ki zot tonbe, ou pa konnet tou, wi, ton garson. Finn bann non, konpa. Kounya la, pandan ki ou pou mwa lo, konpa oubien konpa? Non, ka ale m tou de, bon. Si ou di m de S la, men na fipia m. Eben, ok. Mesie dam, mesie dam, me, kounya m pran maryaz, m pran maryaz, m pran solo poto, mesie dam. Ann ale, vinn pale non. Kounya la, pandan l fer m sou a, e ler m gade, m gade. Bat pou mwa, pa kont avek mwa, e, pa, non, sa pa arive. E, fout ou kabok la, salopri. Salopri tenten di popo. E pa bon pou fout mwa, e. E pa bon ki gagn salopri dan senti li. Fout gagn bagay sa dan senti, en. Ma salopri, non? Fè vit pale, nou pa la, vinn rete, nou gason malere, wi. Pa pou m ba li an fi oubien gason. Ebe, James, ou pa vle wè avek degoudea la. E, ou sanz ou, tout rad ou trase andan, sanz ou. Premie kay bout pou ale, ale kay degoudea, e degoudea, se bout ki sansib, li vinn la, ti preske. Mezanmi, sak zour li antre dan kay la, la pou l ap mande pou l ap mande koman ou ye. Li al kot ti dom dan la pou te wè lavil, pou l t al wè si l wè. Li te di l ap bay ti dom dan kob masinn. Li vini pou l mande eske ti dom dan jwe nou. Eske nou bien, eske nou bezwen kob, bay sa yo, paske li konnen ou pa la, nou pa al dan zarden twop. Bon. Blag n ap fè oubien nou serye? Depi nou finn pale la, be tret sou pou al kay degoudea. Wi, pou ale. Pou l ka koupe tet mwen? Kouma pou koupe tet twa? Kouma pou degoudea koupe? Ti bout la, ti bout taler, ti bout se bout ki libertin, wi. Me libertin ou bezwen mete dwa avek lot la la. Tande m pito. Margaret gele pa explike nou ayen. Nou pa, non. Ebe, is ki te vinn rache koze la, la, ki bann nou an pie bwa, ou an bon pie bwa. Li di li wè Margaret la, Margaret la, Margaret di li, ou dan bel. Savedir se sa l di. E sa selman l di, wi. Epi li pa t menm vle di nou si se Margaret, non, li di on chouk bwa. On chouk bwa, wi. Li pa di nou se, Meyis pa di nou se degode ki t ap kouri dèyè m pou l te koupe tèt mwen. Koman kouri dèyè w koupe tèt twa? Ki mannyer sa? Ki jan degode ap kouri dèyè w pou koupe tèt twa? Jis pa fout betiz a bout nou, Jis. Ou pa ka mete nou nan dezinyon avèk moun yo la, non? Pa vinn fè lèt moute an tèt mwen, non, Jis. La, ou a di konsa lòt la ap kouri dèyè w la, avèk manchèt. Manman, dènye fwa m kite la, se kot Souka menm m t ap prale. Jis, degode sansiv pou ou twòp. Degode, ou pa pitit degode, degode tèlman bagay la. Bon, l menm di, si ou pwoblèm ti kòmè a gen ake ou, l ap pran w la, al plas ou avèk ti kòmè a. Degode fout rimou anpil, Jis, fout lanmèd. Ton degode konn relasyon mwen menm a Souka? Li konn, wi. Papa, fo nou ta reflesi tou. Nou konn tande jan to Degode ap pale dan zone la. Kounya fasil koumsa li ta aksepte relasion mwa bout ou ye, Jess. Non, model. Jess, Jess, ou telman bann problem, Jess, ki to tann dat dan zone la la, kounya bon timoun pou li. Ouvri zie nou non. Kounya Jess, di, kote ou te ye, sak fwa li disparet, ou pa fout di nou eskize, Jess. Ki to nek kraze m, Jess, m telman fer kout san let moute dan tet mwa. Kay ton Degode m ta prale. M ta pral kot Souka. Ler m rive dan lakour, m zwenn li ap pale avek Feray. Bokor Feray. Adye! Boy, si ou bliye kiyes yo rele Feray la, wi. Gele perdi respe mwa, wi. E m ap raste respe sa, sak grenn moun ki vinn la, ki vinn manke m dega, m ap fer ou vinn ramase devan kot mwa. Ou sot fer demann mwa la, paske diab la limem, li pa ka lage bay koumsa. Sirtou pou Degode a limem. Bon bagay m pare pou li la. Antoine nan konbien selman k konn. Li vinn la, li vinn pran regleman, ni ou finn pran regleman, ou kouri ale, larzan interese ou. Apre sa ou tounen kote mwa, vinn di m sesi, wa vinn di m sela. Dan tout moun ki pran kontra dan mem yo, Degode se moun ki bay plis problem. Kiet la, kiet. Me se depi mwa mo ti pran nan bel. Telman sezi mem diol mo kouri dlo. E pa Margaret vinn isi. E Margaret fer m konnen fom ta manye Meyis, fom ta manye James. Ebe, sa vle di James vini tou. Ebe, ok, m konprann. Mwa tonner kraze m, fout mande Bondie m mouri la. Manman m kite gratis, wi. Manman m kite gratis. Manman m te fout mwa do tap sou do, mem te fout manje manman m. Ebien, Margaret, mwa mem bet la. Bet sovaz la, to gonde a. Si Margaret, mwa mem, si ou m pa ka vole avèw. Si bet la pa ka vole avèw, tonner kraze m. M ap pas an plan B pou ou. M ap fè tipa, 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 zis m vole avèw. Mwa, wi. Se yon mwayen, se yon zouti, se yn metòd. An verite, anyen pa ka fèt san li. Animasyon! Koman ou ye, ton Meyis? Oh. Pa pli mal, non? Wi. Ok, ou ap fè yon ti travay? Wi, m ap fè yon ti travay, wi, kounya la, je dois venir dans ma maison pou on va tire revanj. Tire revanj? E non, ton Meyis, se pa bagay konsa. Non, non, sa vle di la, dayè, si toutfwa, kounya se pou di mwen kisa pou m fè, eske se avèk poud ou vini oubyen se avèk, paske yo di w fanm yo toujou pi rèd. E okontrè, mwen, pandan m ap di w sa mwen menm, m pa pran nan anyen. On moun ou ap fè tenten, ou gen vye lè ou sou, ou gen vye poud ou sou ou, se kaka k nan men w. Paske mwen menm, jan ou wè m nan, jan m dòmi, se pa konsa, se pa konsa, se pa konsa m vole nan nwit. Ton Meyis, kisa m gen avèw? E ou konn tande nonm nan vye bagay nan bouk la? Koman pou m ta fè vinn ak poud vye bagay sou ou? Non, dayè, ou gen dwa atann ke mon pè, kisa m fè mon pè, epi kounya la ou menm ou jis, yo voye w vini, yo konnen mwen, bon, mwen menm, bon, mwen menm m pa mache fi. Si yo ta voye w pou ta vin ramne m, m pa mache fi, sa vle di règ mwen pa koule, sa vle di règ mwen sèk. Pafwa m gen règ mwen la, se dlo sèlman m bay, m pa bay san. Sa vle di pou m ta demontre w, si yo ta voye w vin ramne pou vin fè m dous, apre sa pou peze gòje m, sa p ap pase. M gentan di w, m pa mache fi. E pou menm grosè ponyet ou sa, grosè jenn gason tankou w ap manje pou granmesi? Ti sè, ti sè, rann mwen sèvis la non, ti sè. E m ap joure w, wi. Ti sè pa move moun non, ti sè. Ti misie, ki bagay sa rive la? Ti misie, men. Gad menm. Ti sè, ale non. Ki bò m prale a? M pa konnen non. Ki bò m prale a? Anba, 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 anba pye mango. E menm nou menm ki t ap site non m avèk bòs yap la, wi. Anba pye mango, ti tant la. Anba pye mango, ti tant la, yo, e. Li menm ak tout madanm li, li menm ak tout madanm li, e sa k fè m pa ret kanpe a, e. Demontre devan m non, tande. Ah, li menm avèk tout madanm li lot bò a, e pou bezwen pou m al lot bò a? E pou bezwen pou m al lot bò a? Plan sa p ap pase. Ah, demontre devan m non, vinn fè makak la, vinn fè m pè a. Jess pa t al kote w anvan bagay sa te fèt la, ti sè? Wi, li t al kote m, wi. Li pa t eksplike w anyen? E pa mem sak tan nou pran moun pou makak, ena pou roule moun dan farinn, yo pa touzour istwar sa. Ser, ou mem selman ka dir mo la, ti ser. Ou mem selman, ya pa tande, ti ser. Ya pa tande personn ankor, non? Tande, demas kote fam nan tande, pitit, oubien ma vire kit ou la. Ser, ser, wi, sa pa ale. Ser, ya pa tande vre. E sa ki rete. Me ze kala kom. Me ze kala. Gabo, atansion. Ou sel ve pli lwin, gars. Ou sel ve pli lwin, gars. Mete la pou. Mete la pou. Garson oubien fam, pou explike mi sa. Eh, li di mal ankor. Li di mal ankor. Malis, mo pe sal le kawa la, Malis. Gabo, ou va tou la ka, ou met ve pli lwin la pou. Silvouple. Ou met pale, mesie dam. Kounya la, e gade, m gade. Epi nan brekle, brekle, epi ou kone moman gede tou. Kounya bon ena fiya, bon ena fiya. Ou kone moman gerde. Ok, ok, ok. Kounya la, ou kone brav dan se tou. Gabo, to nek kraze. Eh, Gabo! Wi, pou ki sa? Pa vre, pa vre. Al prop ti tenten. Salopri. Di popo. E pou arete! E pou arete la! Fwa arete, pou arete! Gabo, fwa vinn pale. Eskize mwa. Fwa vinn pale. Non, pa vinn la, non. Non, fwa vinn pale. Mwa, ler la pale an fiya. Mwa, me ler la pale an fiya. Eskize mwa, Malis. Di parski m te vinn lakay ou, m te vinn detranse on bagay. Me jan m pase par la te ye a, se pa koumsa l te ye. Eskize mwa, pa vinn la, se radote la vinn radote. Wa, eskize mwa. Eh, mesie dam, mesie dam, ta pale la, li bien pale. Li bon, mwa, la pale an fiya. Li bon, mwa, se an garson, anpil bon, mwa, res an fi. Mwa, ya, mesie dam, ta pale. Malis, ou mem pou bagay, Malis. Di m non. Alor, non, met Malis. Non, met pa tou, Gabo, vouzan. Alor, non, met Malis. Vouzan, vouzan tou. Frekan. Ah, ou manz gramoun, ou fout gramoun. Tou de gramoun, ou pa la permet si met tou ter. Ou pa la permet se dam met tou ter. Fer zer kont, fer zer kont. Frekan, ou pou vinn di. Fout ou deor dan lakour, sien sal. Ou pa tande zordi la tou. Kout li te vini, fo l pale m nan ki sa li ye pou labwek la. Pale, m pa ka vo nan iniversite, kounya la, pou se kre ou a pale nan kwa. Eh, ti chèch kwa? Wi. M tande ap pale tout regleman fanm li pran, yo dwe mouri, li dwe sesi, dwe sela. Epi, li annik wè m tande koze a, Degode pati derye m avek manchet, wi, pou l koupe tet mwen. Koman fanm regleman? Ki bagay? Me swa pale Franswa, pale Franswa pou konet. Pale pou fout konet. Tout fanm k ap mouri nan men li yo, se regleman li pran pou sa? Kontra li ye? Li pran kontra, kounya li tande m tande bagay la, m tande Degode pati derye m avek manchet pou l koupe tet mwen. M kouri, m kite sandal mwen anba raje a. M kite sandal mwen anba raje a. Degode ban m kout wos nan do. Sandal la, ou te... M jwenn ou grenn. M jwenn ou grenn. Pie atè m ateri jis Senmak, lè Mant Magaret jwenn mwen, li pran m atè a, tou sal, pie atè. Si e pa Mant Magaret, m pa konn kote m t ap ye jounen jodi a la. Moute anwo dan siel la. Sa e Degode k fè bagay sa? Li vinn la, li vinn mande pou mwen. Oh! Degode vinn la, antre tout anndan. Jess se bon timoun, fò nou voye Jess ban mwen. Lè l vini, eski nou pa jwenn nouvel Jess? Degode, ti e matrayi, ti e mechan, ti vini la, Degode rizez, Degode machann let. Mwen, wi, mwen, kaka tout bet, wi. O mwen mem, mesie, li si fer respekte m, li si fer respekte m, li si fer di, moncher, m krwar nou. Paske si ou te la avan m, ou t ap gen pli gro problem a Bondie nan siel la. Gad on tenten. Mezanmi, bouden m fann, kanmarad. Bouden m fann jodi a. Pou Degode vini la, mezanmi, pou Degode di wi koumsa. Wi, jis ban mwen. Mem ti nom nan, pou ti nom nan al laba lavil. Li di si Degode konet li, sa bay kob la, kounya pou Degode ke fer bagay sa, me Degode. Tet mwen te bezwen koupe. Tet mwen te bezwen koupe. Tet mwen te bezwen koupe. Wi. Bondie papa. Oh, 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 fwa di mwen, fwa di mwen sesi. Li depale, li depale, li depale, li depale, li depale. Pourtan se Degode ki t ap tchwe pitit la. Ay, Feray konet bagay la tou. Oh, bon, genlè nan men Feray li pran regleman. Oh. Jess, ou gen ti bagay la, la, ti jwet la, ou konn ap jwe tout lannwit la, la, Jess. Ou pa di, ou pa rele ou bout pou di, dife, moncher, papa chien. Wi. Me kote ou ye? M rele Trace, wi, m rele Trace. M rele Trace pou Trace pote. Ti garson sa, bon, m wè l. Lè m wè grenn sandal ou a, m ap chèche, m ap chèche, m ap chèche ou. M di konsa, eski ou pa tande Jess ou, en? Li voye mande l pa atrap mwen. Oh! Li la, si li te konn enn bagay ki ta pou fer pati net, li t ap fer l. Mwen, Bataya, bagay sa se pou bagay gard ou konnet li mem, dakor, non, paske pou ti bout, ou konn Jess se ti bout. Pou Degode fou bagay koumsa, Jess, ki tounen kraze, ou pa pe fase, wi. M pa p kite Degode, non. M pa p kite l. Sa ou pral fer, papa? Eh, sa ou pral fer? Ou pa gen okenn prev, ou pa gen nanye nan men, sa ou pral fer? Degode fer twop isi a. Si Degode fer sa, wi, Degode fer twop, wi, Bataya, ava sa non li mem, sa li ke. Ton Meyis, ann kite sa. Ton Meyis, ou pa pran nouvel Anita? Si ou gon bagay ou vle dir, la, m gentan konnen se enn nouvel ou pot pou mwen. Eski se enn nouvel ou pote ban mwen, nan, ke Anita wont pou l vinn zwenn mwa, eski nou vle, koumsi se nan mwatie rout pou m al rankontre Anita? Me si ou gon bagay ou vle di m, di m li. M pa ankor bizin vinn poze m kestion ankor. M pa gen nanye pou m di nou, Ton Meyis. Okontrer, mwen mem m pa konn kote Anita ye. Koulanget, mesie, koulanget. Gade, gade la, m santi m ta fout tchwe tet mwen. Alor kounyela, enn timoun, li lakay mo per. Li lakay mo per, epi kounyela, mwen mem timoun nan la, sak m kanpe la, m te chita la. Ler Anita pran valiz li, Anita di m, Ton Meyis, m ale. M gade Anita avek enn lapenn, paske m te pale l. Jounen zodi a, pou Anita lakay nou, pou n ap pas m nan farinn, pou n ap di m. Anita pa lakay la, Ton Meyis. Okontrer, m mande papa m pou li, papa m di zame pa wè l la. Se koumsa l pa wè Anita tou. Me m rapele m t ap pale avèw, ou te di m, yo te di w Anita kay feray. E sa k fè m mande w eski w pa pran nouvel li. Epi, Ton Meyis, se pa pou sa m te vinn la. Se pa pou size Anita vreman. Men li te enpòtan pou m te fè on pase sou li. Ton Meyis, kisa w gen a papa m? Kisa m gen a papa w? Wi. Oh. Atann kounya. Bon, m di w, ou gagn pran m pou egare. Mem zour papa sansib pou ou a. Mem zour ou gen po devan. Ou gen po devan papa sansib pou ou a. Se mem jan. Sa vle di, Anita li mem, li gon devan latrinn, epi ou mem, sa vle di ou gon devan prezantab, ou devan biblo. Ou mande kisa m gen avek papa w? Kounya me ni, Djobolo mete m nan tout bagay sa menm. Djobolo. Me kounya me madanm ap fer tout, li ap kenbe m nan kolet pou m bay James. Kounya si li te kite m al di bagay la la, kounya m pa t ap nan tout bagay sa yo la menm. Ket. Shit. Kounya la, makoukou pa nan mouda l, l ap rele peze. Si m konnen m pa t okipe misie. Si m konnen m pa t okipe misie. On neg pa konsa, man, on neg komsi misie gen ker bet, man. Malè, malè, a telman fè m. Oh, papa, sa w ap fer la, papa? Nanye non, papa. Oh. Sa kay sa ap fer nan mwa la, papa? Ou pa la avè mwen? Pa, ki lè w ap kite menm? Ki lè w ap sanze, pa? Anba to w ap sanze? Alim la. Anba to w ap sanze? Hein? Tite, w ap finn pale, wi. E pa sa ou te konn pou te di nou, finn bay tout zen net. Non, problem ki la, pa problem. Finn pale net, finn di tout bagay net. Pa m la, m tann w ap pale anba la, ou gon bon fòmasion. E sa vle di, pa tout bagay ou fer, tout bagay komsi ou gade kay ou pou bay. E me Tite, w ap bay tout fòmasion sa la pou m pale a chef mwen. E me ki ler m ap fer kob? Tite, ou tande la, depi semenn ou tande m ap plenn la. E ki bwa soti pa ka travay? Mwen, m pa ka rann arien. Kounya gen tout fòmasion sa la, ou kenbe l, ou pa vle ban li. Tite, finn ban m fòmasion. Apa, avek fòmasion, nou pa problem, problem ye la, non problem. Ann ale, Tite, ann ale, ann ale. A, moncher, pa problem. Djobolo met ou ladann. Fini, wi. Ah, bon, mesi ko, bon, mesi ko, bon, mesi ko, ba la, non problem ye la. Di mwa, ba, wi. Moncher, ba, ou konnen, ba, yo pa wè James nan zòn nan. Ou konprann? Ki neg w ap la? Ah! Jess! Ki tou de kraze, we, brat fer lwa bosou, lwa bosal, we, boute. Lwa piten, we, moute, we, wa konn se Terez. Ki tou de kraze, Jess. M poko ka finn kwe bagay la. Depi ou we, be, Jess. Degode ta fou bagay konsa, ou met kone Jess, m efase. Ou pa gen papa ankor, tande? Ou pap gen papa oubien Degode, e tif kone men la pap gen bagay. Ah! Me kanmenm, non? Woy, woy, woy. Ah, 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 vit, vit. Mezanmi, woy, de gwo souf. Mezanmi. Kanmenm, non. Non, mi Maga, gras a li menm ki fer m. Bonjou, mezanmi. Gete pandan lavil la, la, ou voye bachon fer tete. Ou ta ou sou bout la, mezanmi. Yo ta de met ou kote la, yo dechif ou, yo fonn ou epi yo refè ou, yo ap met viann yo bon kote. Ankor. Ah! Wi, ou konnen, pwoblèm fè nou pa ka viv nan peyi nou. Ok, bagay et wi, twe. Ki to de kraze, we. E kod matris mwa ki tap koupe, e kod lonbrik mwa. Me ler ou vini la, ou bay nouvel la, ou bay mesaz la, e les sa bwar ti dlo. Me bagay pa nou, mersi anpil, ou kenbe Jess pou nou. Me kou bagay Jess di la pa ka fit, koumadir li se Degode ki fer l kouri kite zot la. Eski bagay sa se vre? Wi, se Degode. Sarse mwen sarse anwo, m sarse anba. Se yon vi mwen t ap viv, kounya m mouri. Sou foli kite mi, kounya m mouri. Ala bel, lavi a bel, oh. Ler ou rele bare, avan kabrit pase. Ala led, lavi a led, oh. Nou sak ap swiv semin. Ouya, ouya, waya, wayo. Nou sak gen yon semin ki trase, yon traze, yon direksion, yon dout sou sak aksion. E mem si nou fwase, nou rete krwar dan destine. Nou sak gen yon mision. Vi pa m pa sanble ak pa w, me li bel dan fason pa l. Nou nan mem lekol lavi, me nou pa dan mem klas, nou pa dan mem sal. Kite m viv vi m, realite m ak ou diferan. Eprev yo ap konstwi m sak zour, e sou lavi mwen fer yon plan. Nou sak gen yon espwar, nou garanti, e se sou sa nou konte. Nou sak gen yon istwar, yon avanti.